Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, nakuna ni Lakay Ignas ken ni Ruben a saan a matagtagari ni Alona, ken dina payen kasarsarita ti lakay. Madandanagandan, gapu ta saan metten nga agawid ti balasang. Isu nga impettengda a sapulenda laengen ni Alona iti aglawlaw ti ili. Iti dayta met la a gundaway, saan a mailadawan ni Diana ti ragsakna gapu iti panagsublin ti lagip ni Ruben. Ngem agkedked pay la ti inana iti relasionda. Ipilit ni Doña Dolores nga umakardan iti pagnaedan gapu ta maiken la unay ti baket. Iti sabali a bangir, agtultuloy ti panagsawar da Brando iti aglawlaw ti nasao a lugar. Kayat ni Lindon a balsen ni Ruben babaen iti panangkemmegda ken ni Alona. Nagballigi ngarud da Brando a nangkemmeg ken ni Alona, ket impanda iti maysa a siled. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. No saanak a nagballigi idi a mangpaltog kadakayo ken ni Ruben, siguraduak itan a mapukawka. Pasensiakan, Alona. Gapu ta sika ti napilik a pagibalsan. Ket babaen iti aramidek kenka, sigurado a mabagtit daydiay a Ruben. Mataykan! Brando! Boss! Ibellengyo ti bangkayna iti mismo a plasa tapno pagpiestaan dagiti tattao, ket dagus a maammoan ni Ruben ti napasamak iti kaayan-ayatna. Matungpal, boss! Rabiin, Tata Ignas. Pagkalmaemon ti riknam. Ruben, saan nga agkalma ti riknak agingga a saan pay a nagsubli ditoy balay ni Alona. Tata. Saan nga ar-aramiden ni Alona ti kastoy. Rumbeng koma nga addan ditoy balay. Diosko, ania ngata metten ti napasamak ken ni Alona? Tata Ignas! Tata Ignas! Ha? Siakon ti mangilukat, Tata Ignas. Napateg la ket iti baga dayta a tao. Dikay koma makmaklaat, Tata Ignas. Apay kadi? Ania ti ibagam? Ni Alona. Apay ni Alona? Naiwalang ti bangkayna idiay plasa. Ania? Mapankayo idiay plasa ita met laeng tapno makitayo, Tata Ignas. Oh, saan a mabalin daytoy! Saan! Tata Ignas, kuna ti pulis a ni Alona ti nakaluban iti puraw nga ules ditoy morgue. Oh, Diosko. Kalpasan ti pannakakitada iti bangkayna idiay plasa, impanda a dagus ditoy. Ruben, kayatko a makita ti anakko. Ikkatim ti naiules kenkuana. Wen, Tata. Alona, anakko. Saan a rumbeng a napasamak kenka ti kastoy. Saan a rumbeng! Oh. Agbayad iti nangina ti asinoman a nangaramid kenkuana iti kastoy, Tata Ignas. Diak ida mapakawan. Siak ti rumbeng nga agibales, Ruben. Awanen ti serbi pay ti biagko. Inin-inutda a pinatay ti pamiliak. Tata Ignas. Diak maaklon ti inaramidda ken ni Alona. Pinatayda daydi Gardo nga anakko. Ita, pinatayda met ni Alona nga awan ti labanna. Tata. Ruben, iyawidtan ti bangkay ti anakko. Nasken a maipaayan iti nasayaat a pannakaimasayag ni Alona. Sigurado a naammoan itan ni Ruben a natayen ni Alona a kaayan-ayatna. Sigurado dayta, boss. Kalpasan nga inwalangmi ti bangkay ni Alona iti plasa, nagpaliiwkami pay nga immuna. Addakami laeng iti adayo a paset iti nangibellenganmi. Siguradokayo nga awan ti sabali a nakakita iti inaramidyo, Brando? 100%, boss! Nadalus ti inaramidmi. Awan ti tao idi imbellengmi ti bangkay daydiay nga Alona. Nasayaat, Brando. Iti saan a nagbayag, adda nakakita iti bangkay, ket impakaammona kadagiti pulis. Inaribungbongan dagiti tattao ti bangkay, ket pimmanawkami metten iti dayta a gundaway, boss. Gapu iti daytoy nga inaramidtayo, sigurado a mabagtiten daydiay a Ruben. Nakalungon ti bangkay ti anakko. Banag a diak kayat a makita. Ikarik iti bangkaymo a balsek dagiti tattao a nangaramid kenka iti kastoy. Patpatgenka unay, anakko. Alona, anakko. Kayatko a maikkan hustisia ti pannakataymo, nga uray pagpeggadan ti biagko. Gapu ta awan met la ti serserbin ti amin kaniak. Nakasaganaak metten a matay. Basta maibalesko ti inaramidda kenka, anakko. Ruben, apay nga itaka laeng a nagsubli? Idi pay kalman a nagurayak. Pasensiakan, Diana. Ha? Apay a nalidayka, Ruben? Madlaw a nagsangitka. Kumusta ti panagsaritayo ken ni Alona? Saankami a naikkan iti gundaway nga agsarita ken ni Alona. Ha? Diakon naaramid ti nagkiddaw iti pammakawan kenkuana. Diak met nailawlawag kenkuana ti amin. Ania ti kayatmo a sawen? Gapu ta natayen ni Alona. Ania? Diosko! Pudno kadi dayta nga imbagam, Ruben? Wen, Diana. Natayen ni Alona. Ania kadin daytoy a mapaspasamak? Nasarakan ti bangkayna a naiwalang iti plasa. Napungod dagiti ima ken sakana. Nabusalan ti ngiwatna ken napaltogan ti ulona. Ania? Patiek a maymaysa laeng a tao ti akin-aramid iti daytoy. Isu a nasken nga agbayad iti nangina. Senyorita, apay a pimmanaw met la a dagus ni Ruben kalpasan ti panagsaritayo? Manang Celia. Ha? Apay nga agsangitka metten? Ania ti imbaga kenka ni Ruben? Manang, impakaammo ni Ruben a natayen ni Alona. Ania? Natayen ni Alona? Wen, Manang Celia. Diosko, ania ti napasamak ken ni Alona? Sigun ken ni Ruben, nakita dagiti tattao ti naiwalang a bangkay ni Alona iti plasa. Ania? Manang Celia, agrubbuatka. Mapanta ita met laeng iti balay da Tata Ignas. Wen, senyorita. Pinaltoganda ni Alona, kunam, Diana? Wen, Mama. Nakamasayag ti bangkayna iti pagdagdagusanda. Amangan no adda met basol ni Alona, isu a pinaltoganda. Saantayo nga am-ammo ti pamilia ni Alona. Mama, nasayaat a tao ni Alona. Dimo maibaga dayta, Diana. Saanda a basta patayen ni Alona no awan basolna. Mabalin nga adda nakautanganna, ket saan a nakabayad iti utangna. Isu a pinaltoganda metten. Senyorita, mapantan. Sige, Manang Celia. Ay, mabiit laeng! Sumurotak met kadakayo, Diana, Celia! Makipagladingitkami, Tata Ignas. Nasakit met para kaniak ti ipupusay ni Alona. Celia. Imbilangko metten kas maysa a kabsat ni Alona. Diak namnamaen a kastoy ti mapasamak kenkuana. Celia, kalpasan ti tabon ni Alona, sapulek dagiti awanan bain a nangpaltog kenkuana. Ania? Saanen nga agbayag pay ti lamay ni Alona. Gapu ta patayek met dagiti nangaramid kenkuana iti kastoy. Kasano no sika met ti maisagmak, Tata Ignas? Awan met la ti serbin ti amin. Nakasaganaak metten a matay, Celia. Dimo koma sawen ti kasta, Tata Ignas. Diak met kayat a maisagmakka. Celia. Agpadakayo metten a napateg kaniak ken ni Alona. Dimo koma isagmak ti bagim, Tata Ignas. Kaasi met ni Alona a natay. Nagsimple laeng ti lungonna. Mabilbilang dagiti sabong iti aglawlaw ti lungonna. Piman met, nagalas pay ti make-up-na. Saan a maibagay kenkuana. Madlaw a nalaka laeng a klase ti gown ti naibado kenkuana. Ay, piman met. Mama. Diana, sika met gayam, anakko. Itayka pay ditoy abay ti lungon ni Alona. Wen, Diana. Maasianak ngamin ken ni Alona. Uray apagkanito la a naam-ammok. Asidegen ti riknak kenkuana. Wen, Mama. Nasingpet ni Alona. Ngem no apay a kastoy ti nagbanaganna? Awanan puso ti nagaramid kenkuana iti kastoy. Segun ken ni Ignas, dinukot ken pinatayda ni Alona. Adipen ni Satanas ti nangaramid kenkuana iti kastoy, Mama. Ay, wen gayam, iha. Iyawatmon ti tulongtayo ken ni Ignas ta agawidtayon. Itay pay a nayawatko. Ngem saantayo pay nga agawid. Ania? Kayatko pay ti tumulong iti pannakalamay ni Alona. Adu ngamin dagiti sangaili nga umay makipagrikna. Kayatmo a sawen, sika ti maysa kadagiti agiwaras iti kape? Wen, Mama. Tulongak ni Manang Celia nga agluto ken mangisagana iti kanen dagiti umay a sangaili. Diana, agbambannogkayo laeng iti dayta nga aramidenyo. Saan, Mama. Awanen ti sabali a tumulong ditoy no saan a dakami ken ni Manang Celia. Kasanoak ngaruden? Anusanyo ti aguray. Agtugawkayo pay laeng no diyo kayat ti tumulong kadakami ken ni Manang Celia. Ania? Isu ngarud a ni laeng Manang Celia ti kayatko nga itugot. Ta sigurado a tumulongkami ditoy. Isu nga aganuska, Mama. Nagballigika gayam a nangaramid iti dayta ken ni Alona, Lindon. Wen, Ninong, rugrugi pay la daytoy nga aramidek. Dakkel ti basol kaniak daydiay a Ruben. Isu a ni Alona ti pinatayko. Lindon, panagkunak, nagpanunotka pay koma nga immuna sakbay nga inaramidmo dayta. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Ninong? Apay, dimo napanunot a putot ni Lakay Ignas daydiay nga Alona? Ammok dayta, Ninong. Pagbalinek nga impierno ti biag ni Lakay Ignas, kasta met iti daydiay a Ruben. Nabayagen nga impierno ti biag ni Lakay Ignas. Kayat a sawen dayta, nairuamen ti bagina iti dumardarang nga apuy. Ha? Gapu iti daytoy nga inaramidmo, sigurado nga agpeggad ti biagmo, Lindon. Ania? Iti kanito a maammuan ni Lakay Ignas ti kinasiasino ti nangpaldog iti anakna. Sigurado nga adda mapasamak a gubat. Ania? Dika agpampanunot, Lindon. Saan a nalaka a kalaban ni Lakay Ignas. Nakitamon ti abilidadna, saan kadi? Ninong. Idi inispal ni Lakay Ignas da Alona ken Ruben iti hideout-mo, awan naaramidan dagiti buyotmo. Ninong. Ulitek. Gapu iti daytoy nga inaramidmo, agsaganaka. Uray agmaymaysa daydiay a Lakay Ignas, kabaelanna a patayen amin a buyotmo. Boss, dika unay agdanag. Adukami a mangsalaknib kenka. Saan a basta makadarup daydiay a Lakay Ignas. Saanak nga agdandanag, Brando. Adukayo a buyotko. Agmaymaysa laeng daydiay a Lakay Ignas. Panagkunak, boss, unaantayon daydiay a Lakay Ignas. Ania ti kayatmo a sawen? Saganaantayo ti irarautna no kas pangarigan. Aramatentayo dagiti nabibileg nga armas nga adda kadagiti bodegatayo. Mayat dayta a napanunotmo. Ngem ditay ammo no kaano a rumaut. Ti kayatko la a mapasamak, mapasakitan daydiay a Ruben. No nalasatan ni Ruben ni patay, saanen iti sumaruno, boss. Iramantayo metten a patayen. Kagiddan daydiay a Lakay Ignas. Wen, Brando. Awan met la ti bael dagidiay a tattao. Judas daydiay a Ruben. Inagawna ti babai nga ay-ayatek. Ania ti pampanunotem nga aramiden, Ruben? Maasianak la unayen ken ni Tata Ignas, Diana. Agmaymaysa itan nga agbibiag. Duan nga annakna ti natay gapu iti pammaltog. Ruben. Nasakit met kaniak ti napasamak ken ni Alona. Diak maaklon ti pannakatayna. Husto ni Tata Ignas. Nasken a maikkan iti hustisia ti pannakatay ni Alona. Isu a siakon ti agibales para ken ni Tata Ignas. Ruben, ania kadin dayta a sasawem? Adda met dagiti pannakabagi ti linteg a mangaramid iti dayta. Saan kadi a madaman ti panagimbestigarda maipapan iti pannakapaltog ni Alona? Diak la ketdi maaklon a sika met ti mapukaw iti biagko, Ruben. Ania ti isungbat ni Ruben iti dayta a naibaga kenkuana ni Diana? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.